Waktu itu mas bosku aku pernah cerita dengan excitednya orangnya ngomong kayak gini. Wih kita tuh harus bikin nih gilingan sekam, banyak banget yang tanya. Akhirnya orangnya merealisasikan lah ya kemauan kalian. Karena banyak banget pol emang yang tanya di akunnya mas bosku, Mas Satya Mudatek, tentang mesin giling sekam. Ada gak sih di Mudatek? Sebenarnya mesin ini tuh udah ada dari tahun lalu pas bulan Desember. Jadi hampir 3 bulanan inilah ya. Udah kita coba, terus udah kita promosiin juga ke TikTok. Padahal tuh waktu itu sebelum kita punya giling padi sekam yang mini itu banyak banget loh yang tanya. Tiba-tiba pas kita promosiin kok hilang semua ya yang tanya. Kayak elek kata anak-anak Gen Z yo, ini tuh di ghosting gak sih? Sopo wingi sing minta-minta giling sekam padi wis dibikin lah kok hilang. Kasihan mas bosku gasok makan 2 hari. Mending kalian langsung beli aja, kita kasih harga 4 jutaan bisa dibawa pulang.